se zovem Jana. Danas, vidite, ovo je more. To nije more. I mi smo vidjeli ribu, jednu ribu takvu kao zebra. I mi smo vidjeli Nemo. Ja sam u vodi. Vidite? I mi sada smo vidjeli sve ribe koje su postoje. I ajkule i mi smo vidjeli i Nemu. Evo, pokazat ću vama. Sad čekajte. Evo, vidite? Liči tako i ima ovakav ključ. И как она зовется? Как она зовется? По-чешски попугай. Ну скажи. Папагай. Папа, я вижу здесь рыба-попугай. Вы ее видите? Рыба-попугай. חיפשנו עכשיו ובאנו לפה. עשינו את כל הסיבוב, לא ראיתם. אני גם לא ראיתי אתכם. אז שאלתי את מאיה, איפה? היא אמרה לי, הלכה לשחות עם השם. עדיף שתרביץ לך מאשר עדיף שתרביץ לך מאשר עדיף. איפה יובל? בוא יובלי. בואי, תגידי לה. Куда пошел? Рыбка специально к тебе приплывает, смотри. Я не вижу, что такое. Что там? Я думаю, что это море. А, это море. Только не знаю, где. Кто рыба какие? Такая тусовка.
Може, у нього журка? Я mislim da do ove ribe ovdje njima neka žurka. Evo što je mislim. I oni su sakrili da niko više nije znao gde je njihova žurka i gde je njihovo škrovište. I čao! Tamo hadeve u to. Tamo su sve ribe koje postoje. I sad ćemo i mi smo videli školjke, a videli smo hobotnicu. I šta ću vam reći, tu je jako lijepo, ovaj grad je takav veliki, veći nego naš. I mi sada ću vama reći čao!